Кӗнеке вуласси нумай чухне ҫемьерен килет. Вулавӑшра ӗҫлекенсем ҫакна никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫак шухӑша пур ашшӗ-амӑшӗ патне ҫитерес тӗллевпе ача-пӑча библиотекинче ӗҫлекенсем чи нумай вулакан ҫемье конкурс йӗркелеме йышӑннӑ. Унта 17 районпа тӑватӑ хулара пурӑнакансем хутшӑннӑ. Паян ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Чи нумай вулакан ҫемьепе манӑн ӗҫтеш Оксана Александрова тӗл пулчӗ. Республикӑри чи нумай вулама кӑмӑллакан ҫемье конкурс виҫӗ уйӑх май уйӑхӗнчен пуҫласа сентябрӗн 15-мӗшӗччен пычӗ. Унта хутшӑнма кӑмӑл тунисем пурӗ 48 ӗҫ тӑратнӑ. 17 районпа тӑватӑ хуларан килнӗ кашни ҫемьех ҫӗнтерме тӑрӑшса конкурс йӗркипе килӗшсе тӑракан ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Конкурсантсен пӗтӗмпе виҫшер ӗҫ тӑратмалла пулнӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл ҫемье портфолионе хатӗрлесси. Кунта ҫемьесем хӑйсем ҫинчен, Библиотекӑпа туслӑ ҫыхӑну тытни, мӗнле кӗнекесем вулама юратни ҫинчен каласа памалла пулнӑ. Вӗсен хӑйсен аллипе ҫемьепе кӗнеке хатӗрлемеллеччӗ. Кӗнеке хатӗрлеме эпир вӗсене икӗ тема палӑртнӑччӗ. Пирӗн ҫемьери кӗнеке, иккӗмӗш теми вара вӑл пирӗн юратнӑ библиотека. Ҫак темӑсенчен пӗрне суйласа илсе вӗсем вара хӑйсен аллипе кӗнеке хатӗрлемеллеччӗ. Тепри вара вӑл виҫҫӗмӗш, вӗсен хӑйсен аллипе тунӑ хӑйсен юратнӑ кӗнекисенчи геройӗсене, хӑйсен юратнӑ хайлавсенчи сюжетсемпе хӑйсен аллипе подделкӑсем йӗркелемеллеччӗ. Конкурса пӗтӗмлетме ятарлӑ жюрие чӗнсе илнӗ. Вӗсем ӗҫсене пӗтӗмпе 10 критерипе хак пачӗҫ. Пурте пӗр шухӑшлӑ пулса Красноармейски районӗнчи Григорьевсен ҫемйи чи нумай вулама кӑмӑллакан ҫемье ята тивӗҫрӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ хутсенчен ҫыпӑҫтарса кӗнеке турӑмӑр и хамӑрӑн чи юратнӑ юмахран чи юратнӑ героя илтӗмӗр. Аха, Красная шапочка пулчӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн. Вот Красная шапочка эпир лепить турӑмӑр пластилинтан и волк. Кӗнекепе хӗрлӗ калпака саличчен Григорьевсен ҫемйи ятарлӑ канашлу ирттернӗ. Кӗнеке мӗнле пулассине пӗрле ларса шутларӑмӑр. Пластилинтан лепить тумаллине тоже пӗрле шутларӑмӑр ӗнтӗ. Эпир те ӗҫсӗр ларман. Вот ача та ӗҫленӗ пирӗн. Эпир эп хам та ӑҫта унтан-кунтан касмалла пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те хисеп хучӗсемпе, чаплӑ парнесемпе чысларӗҫ. Григорьевсен вунӑ ҫулхи Вася планшетник пирки ӗмӗтленнӗ. Ун валли укҫа пухнӑ. Паян вара ӑна шӑпах ҫак парнене пачӗҫ. Халӗ арҫын ача ноутбук валли укҫа пухма шантарчӗ. Конкурса хутшӑннӑ пур ҫемьене те номинацисем тӑрӑх палӑртса чысларӗҫ. Вӗсене валли шкул ачисем концерт лартса пачӗҫ. Конкурсантсене паллӑ поэтсемпе писательсем те саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.